G'uiˬsha daꞈ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ caˉ leh k'awꞈ chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le teˇ geh chiˇ mvuh laˇ sheˍ le. Haꞈ pehnˇ ve loˍ jaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ ehˉ caˉ leh k'awꞈ k'aˍ leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ le le k'aˍ laˇ tuˬ chiˇ mvuh laˇ tuˬ htaꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ. bon uiˍ jaˇ le teˇ g'aˇ le k'o, G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ suhˉ ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ bon lawˬ kuiˬ awˬ hk'oˆ htaˇ htawˇ kaꞈ le, ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ ehˉ g'a k'ai sheh k'ai laˇ ve pa taw le, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ-oˆ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui caˇ ve awˬ hk'aw lo le, ceuˇ caˬ ve kanˉ htaꞈ suhˍ piˇ kaˇ piˇ tuˬ yoˬ. สวัสดีครับ G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui G'uiˬsha htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va g'aꞈ ca chehˇ ve hk'e, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ lo la leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve pa taw, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui geh lo laˬ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ ha lehˬ ha k'a ve hk'aw haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'a peuˬ pon bon lawˬ htaˇ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ laˇ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, miˬ hpawˇ yaˇ paˍ le ตาลัน, น้องตาลัน le 16 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon hk'e k'o, suhˉ viˆ kaꞈ yawˇ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Hk'e law k'o hk'e leh, nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ law k'o hk'e leh, น้องพิมพ์ le, น้องพิมพ์ kaꞈ yawˇ paw nyi awˬ biˇ la ve pa taw, yawˇ awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a ga lawˬ laˇ, G'uiˬsha g'awˬ yuˬ sheh yuˬ laˇ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh hpu taˇ kaꞈ taˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Shawˉ hkawꞈ nyi, 30 nyi le, วันที่ 30 พฤศจิ 2024 le, วันที่ 30 oˇ ve hkawꞈ nyi, hoꞈ paˍ hawˇ lo caˬ suhˉ jaˇ ve ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ htaꞈ kuˬ laˇ taˍ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, hk'a k'ai tuˬ ve taˇ leh k'ai tuˬ ve chaw, aˬ muiˬ hk'awꞈ shehˆ caˇ peuˬ law k'o hk'e leh, coˇ kaˬ lo Sunday school boy lo hkawˇ yeˬ gu kuiˬ, liꞈ hkawˇ yeˬ gu la sheˍ tehꞈ, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Shawˉ teˇ shiˉ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui Caˇ laˇ iˉ maˆ วันที่ 1 ธันวา le, December ha pa 1 nyi htaˇ, ngaˬ hui awˬ pa htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ shinˉ te tuˬ yoˬ ce. Chi htaꞈ pa taw leh, shawˉ teˇ shiˉ k'o hk'e leh awˬ pa htaꞈ taˍ uiˍ piˇ ve awˬ shinˉ ngaˬ hui te tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui shaˍ hpa awˬ hk'aw chehˇ ve htaꞈ, oˇ ve ความดัน tehˆ tuˬ ve le, awˬ suhˍ mvuh ve nehˬ ve tehˆ tuˬ awˬ pon teˇ ceuˇ caˬ ve teˇ maˬ teˇ maˬ piˇ laˇ ve htaꞈ g'a tehˆ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ la paˍ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui ve ความดัน chi hk'aˬ hk'e k'ai ve teˇ shiˉ teˇ pawˆ teˇ pawˆ taˇ taˇ yaꞈ yaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le, nyiˇ shehˆ shiˉ awˬ hk'aw tehˆ a nyi leh, ngaˬ hui maˇ ve awˬ suhˍ taˇ awˬ suhˍ nehˬ ve chi hk'aˬ hk'e k'ai ve le tehꞈ, ngaˬ hui shiˍ tuˬ awˬ pon bon lawˬ hpehˇ laˇ k'o, oˇ suhˉ cehˬ hkuiˉ peuˬ tehˆ chehˇ ve le. Oˇ suhˉ cehˬ hkuiˉ peuˬ mui kuiˬ paˇ lo tehˆ chehˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui bon lawˬ la ve chaw teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui awˬ suhˍ hk'aˬ ma mvuh hk'aˬ ma nehˬ ve shiˍ tuˬ ve teˇ shiˉ le le oˇ kaˬ lo suhˉ cehˬ hkuiˉ peuˬ tehˆ chehˇ ve oˇ kaˬ lo ca tehˆ sheˍ tehꞈ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ le htaꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon jaˇ le, teˇ g'aˇ le k'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. สวัสดีครับ A suhˉ ponˬ laˬ ve nyiˇ shiˉ htaˇ ngaˬ hui hk'e ngaˇ hpawnˬ daꞈ kuiˬ hk'aw jeˬ cheˆ taˍ ve le. Chi hk'awꞈ paˉ law k'o, hk'e ngaˇ ve awˬ hoˉ awˬ naˬ kanˉ g'awˆ paˍ, ประธาน รองประธาน leh hpu aꞈ shaˉ paˍ hui va laˆ peuˬ ve awˬ hk'aw biˇ ve le. Chi pa taw, ngaˬ hui awˬ moˍ yaˇ maˇ k'oˆ, Hk'e ngaˇ hk'aw chehˇ ve a shu teˇ g'aˇ leh, Hk'e ngaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ law k'o, ngaˬ hui ceˇ caoˬ กรรมการ geh awˬ meh ca tu laˇ sheˍ le. Hk'e ngaˇ กรรมการ awˬ hoˉ naˬ chi hk'awꞈ paˉ awˬ hk'awꞈ biˇ ve le, kanˉ te laˬ ve awˬ hk'awꞈ biˇ pa taw, neˉ hk'awꞈ January ha pa htaˇ ngaˬ hui ceˇ caoˬ hk'aw hpawnˬ daꞈ la htaˇ k'o, Hk'e ngaˇ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ pawˆ awˬ suhˉ teˇ chuˆ k'awꞈ leuˆ yuˬ tuˬ yoˬ le. Chi pa taw leh a shu teˇ g'aˇ law k'o, ngaˬ hui ceˇ caoˬ กรรมการ geh awˬ meh tu laˇ sheˍ. Awˬ bon jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, suhˍ piˇ kaˇ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ le le le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh tuˬ huˉ la sheˍ le. Bon kuˬ hkawˇ, nawˬ hui lehˬ G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve paw hkuˇ kaꞈ nawˬ hui hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui daꞈ kehˬ ve mvuhˇmiˬ yaˇ hpehꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ g'euˆ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ, naˆ hoꞈ ve awˬ hk'aw lo yawˇ nawˬ hui htaꞈ kuˬ tawˆ laˇ peuˬ. Hk'e te leh, yawˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ lawn shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ-oˆ. Ngaˬ hui chaw moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yaꞈ te piˇ lawˬ-oꞈ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ peꞈ laˇ-oˆ, peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 203 htaꞈ teˇ geh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 203. Miˬguiˬ mawˬ jehˇ htaˇ ngaˬ maˇ lawˬ, nawˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ shaˉ chehˇ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ shiˍ yawˇ tawˆ la tuˬ, nawˬ htaꞈ ngaˬ lawˬ hkawˇ chehˇ. Teˇ hkui teˇ cawˬ ve htaꞈ teˇ tuˬ, teˇ nyi le le ngaˬ htaꞈ maˍ-oˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ peuˬ leh, ngaˬ k'aoˍ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ Awˬ pa lo g'a chehˇ htaˇ, a lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, a lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, miˬguiˬ ha lehˬ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ maˇ ca maˇ uiˍ gaˇ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ te k'ai htaˇ, nawˬ hk'aw ngaˬ ha lehˬ jaˇ. Jawˇmawˇ nawˬ htaꞈ mui ve pa taw, nyi hk'aˇ suh tuˬ ve hk'a biˇ cawˬ. Nawˬ ve laꞈ ka htaꞈ peuˬ leh, ngaˬ k'aoˍ chiˇ mvuh ve, Yeˍsuˆ Awˬ pa lo g'a chehˇ htaˇ, a lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, a lehˬ tuˬ hk'a biˇ cawˬ ve, a ve laꞈ ka htaꞈ g'a taˍ htawˇ, ngaˬ nyi ma maˇ luˬ taˍ. Nawˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ hpehꞈ tuˬ, chi teˇ ngaˬ dawˇ law jaˇ. awˬ hk'aw lo hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma na miˇ bon. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon lawˬ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ leh, teˇ nyi le le g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ tuˬ a hkaw-anˬ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, nawˬ ve bon yehˬ awˬ hawˉ lo laˬ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ na yuˬ tuˬ, nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˉ tuˬ awˬ yanˇ k'awꞈ g'a ve pa taw, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo, teˇ shiˉ kaꞈ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve teˇ hpaˍ nawˬ a loˍ maˇ cawˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve law k'o kaꞈ, ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ venˇbaˆ hpehˇ laˇ sheˍ. Leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ cawˬ leh maˇ mawˬ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ cawˬ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ve Awˬ ha hpu juˆ nawˬ laˇ leh, a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ g'aˇ nuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ mawˬ g'a leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh, hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ pon ceˇ maiˍ venˇ lonˉ awˬ hk'aw lo bon lawˬ kuiˬ awˬ ti lonˉ bon yehˬ lonˉ piˇ laˇ taˍ ve awˬ pon htawˇ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ le le ceˇ cawˬ chi awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ yaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ceˇ maiˍ lo ca chehˇ la leh, kanˉ g'a te caˇ la ve, nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ miˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, teˇ shiˉ le le bon g'a lawˬ chehˇ ve awˬ pon htawˇ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yuˬ baˬ laˇ leh, ngaˬ hui nawˬ ve bon hkawˇ htaꞈ g'a na ve, nawˬ ve bon htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve awˬ pon htawˇ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ nawˬ piˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ uˉ peunˍ sheh k'ai tuˬ ve ceˇ cawˬ saˍ laꞈ lonˉ piˇ laˇ taˍ ve awˬ pon htawˇ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Yuˇ yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, leuˉ leh G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve yehˬ k'a teˇ maˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ htaꞈ leuˉ leh chi aꞈ kehˉ uiˍ la mvuh la kuiˬ awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ k'ai g'a ve, ngaˬ hui nawˬ ve tcuh yaˇ caˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon awˬ bon shiˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ sheˍ. Yuˇ yehˬ k'a awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Liꞈ g'a henˇ chehˇ ve, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ loˍ kuiˬ cuˇ kuiˬ teˇ hpaˍ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tcuh yaˇ caˆ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, awˬ yanˇ cawˇ cawˇ yuˇ htaꞈ nawˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ g'a ga tawˆ kaˬ leh g'a ga sheh k'ai chehˇ ve ceˇ cawˬ committee teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ-oˆ. Cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo ceˇ cawˬ chi teˇ maˬ leuˉ leh uiˍ la mvuh la leh, nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ leuˉ leh tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, daꞈ ve kanˉ hk'aˇ teˇ hpaˍ te tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yuˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ ve Awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ piˇ leh chehˇ piˇ sheˍ. Leuˉ leh A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui December ha pa gaˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ awˬ hk'aw lo htawˇ caˬ suhˉ awˬ caˇ ve maˇ k'oˆ, Christmas g'a te ve maˇ k'oˆ, hk'awꞈ suhˉ shaw ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a te tuˬ ve kanˉ hk'a laiˉ maˬ cawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, kanˉ hk'a teˇ maˬ le le kanˉ hk'a g'a gu chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo chaw yaˇ ve a loˍ taˇ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ leh nawˬ htaꞈ bon chiˇ mvuh ve htaꞈ awˬ hkuiˉ puiˍ te ve pawehˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ hk'a g'a gu chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ g'awˬ sheh yuˬ piˇ-oˆ. Leuˉ leh g'a ga ga chehˇ ve ceˇ cawˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le maˇ k'oˆ, ceˇ cawˬ chi awˬ hk'aw lo bon lawˬ la chehˇ ve, g'a ga ga chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ piˇ g'a leh, ngaˬ hui g'a te k'ai paˍ teˇ hpaˍ htawˇ daꞈ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh yaꞈ nyi nawˬ geh lo bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ miˇ hpiˍ la hpaˆ teˇ g'aˇ yawˇ paw nyi gaˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yawˇ teˇ g'aˇ ceh tiˉ nawˬ htaꞈ bon chiˇ mvuh ve maˇ heˆ leh, bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo laˬ leh, nawˬ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ taˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ ve paw nyi awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ yawˇ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve, yawˇ htaꞈ kanˉ te caˇ tuˬ a hkaw-anˬ piˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yawˇ kanˉ g'a te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, yawˇ lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ miˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, nawˬ htaꞈ maˇ shiˍ shiˍ ve chaw chi ma awˬ kaˍ lehˉ lo kanˉ g'a te caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te g'a ve yaˇ miˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ yawˇ geh lo k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh yawˇ kanˉ g'a te chehˇ ve teˇ kaˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, nawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ htaꞈ chi aꞈ kehˉ leuˉ leh g'a hkanˍ caˇ tuˬ awˬ pon htawˇ, nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon, dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon leh awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh A pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui awˬ nyi paˍ taˍ la teˇ g'aˇ awˬ pon htawˇ, nawˬ geh lo bon lawˬ leh chiˇ aꞈ gaˇ ve yoˬ. A shaꞈ 16 hk'awꞈ biˇ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Cuˇ yiˍ maˍ yiˍ htaꞈ teˇ hk'awꞈ peuˬ teˇ hk'awꞈ, teˇ taˇ peuˬ teˇ taˇ awˬ leh hpanˍ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ ve a hkaw anˬ piˇ ve htaꞈ pa taw leh, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a ca chehˇ ve awˬ pon htawˇ nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Leuˉ leh ngaˬ hui yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ lehˬ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo G'uiˬsha hk'aw ha lehˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ pa awˬ e hkawˇ na ve leuˉ leh G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve hkawˇ na leh nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Leuˉ leh yawˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo nawˬ geh lo laˬ ve daꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve dawˇ shiˍ dawˇ pawˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ lehˬ, yaˇ paˍ chi teˇ g'aˇ htaꞈ miˬguiˬ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hpu ca leh ga piˇ g'a ve yoˬ k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ lehˬ, nawˬ teˇ g'aˇ ceh tiˉ piˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui yaˇ paˍ taˍ la teˇ g'aˇ awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ k'awꞈ caˉ leh g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Nawˬ geh lo laˬ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ teˇ hpaˍ biˇ lawꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ-oˆ. Leuˉ leh chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo awˬ liˇ awˬ hk'aˇ daꞈ ve, shu htaꞈ haꞈ puiˉ ve, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ ve, haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ yawˇ awˬ hk'oˆ lo awˬ bon shinˉ k'awꞈ caˉ leh naꞈ piˇ sheˍ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui ceˇ caˬ awˬ hk'aw lo htawˇ bon lawˬ la chehˇ ve nawˬ htaꞈ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ awˬ to maˇ chehˇ sha k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ bon lawˬ la chehˇ ve ngaˬ hui nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ ve awˬ ha hpu laꞈ sheh chi dawꞈ piˇ leh chehˇ sha tuˬ ve a hkaw anˬ teˇ hpaˍ k'awꞈ piˇ sheˍ. Leuˉ leh naˬ gawˬ ve htaꞈ pa taw leh bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo maˇ gaˬ la ve chaw teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ taˍ ve yoˬ. Yawˇ hui g'a dawˬ g'a juˆ ve g'a gu ve naˆ tsuhˇ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ nawˬ ve awˬ ha hpu kanˇ paˆ chehˇ piˇ leh, chehˇ sha ve a hkaw anˬ htaꞈ g'a leh awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo k'o bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo laˬ leh teˇ geh bon hpawnˬ lawˬ leh nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon htawˇ nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, leuˉ leh ngaˬ hui yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ miˬ tcuhˉ mvuhˇmiˬ hpehꞈ ve ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon htawˇ k'awꞈ dawˇ nawˇ leh bon lawˬ gaˇ ve yoˬ. Manˇ mvuhˇmiˬ lehˬ maꞈ hpehꞈ leh shu shaꞈ peuˬ taˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a hpfuhˇ g'a hkanˍ chehˇ ve shehˆ hk'awꞈ hpaˆ la peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ suhˍ g'a sheˆ ve, g'a luˬ g'a sheˆ ve, g'a hpaw g'a ji toˇ ve, haˍ g'awˇ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve, g'a hpfuhˇ ve lehˬ, awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo hk'aˬ hk'e cawˬ ve ngaˬ hui lehˬ maˇ shiˍ maˇ mawˬ g'a k'oˆ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve hk'a shuˍ Manˇ mvuhˇmiˬ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ g'a leh, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ a shu yawˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve aˉ hk'aw awˬ hk'aw lo k'oꞈ e leh chehˇ g'a tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'oˆ lo a shu yawˇ ve kanˇ paˆ, a shu yawˇ ve lawˇ hpaꞈ htaꞈ pa taw leh uˉ peunˍ chehˇ ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ haˆ haˆ ce k'ai g'a puiˉ leh, mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ haꞈ ve, mvuhˇmiˬ htaꞈ dawˇ sha gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo uˉ peunˍ g'a ve mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ haˆ haˆ tawˆ la g'a puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ laꞈ sheh hk'aw k'awꞈ caˉ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la leh bon chiˇ mvuh la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ venˇ lawˇ hk'aw chehˇ ve htaꞈ pa taw leh caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh, ngaˬ hui bon yehˬ chi teˇ shiˍ awˬ hawˉ lo nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh la taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yehˇ leh a shu yawˇ ve aˉ hk'aw g'a k'awꞈ k'oꞈ e tuˬ ve yoˬ. K'oꞈ e tuˬ ve yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ teˇ maˬ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, caꞈ hk'eu caꞈ hk'aˇ teˇ maˬ le le htaꞈ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ haꞈ shaˉ piˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, luˬ ve sheˆ ve hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ ve tuꞈ hkanˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ g'a hpfuhˇ leh, ha lehˬ ha k'a a shu yawˇ aˉ hk'aw lo gaˬ htaˇ hk'a gaˬ nawˬ g'awˬ yuˬ sheh yuˬ piˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo lawˬ hkawˇ chehˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui lehˬ heuˆ gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh nawˬ geh lo lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Lawˬ hkawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, keuˬ daꞈ cawˇ daꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh naꞈ laˇ leh, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ caˉ hpehꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui yuˬ laˬ taˍ ve hpu htaˇ htaꞈ shawˍ tuˬ yoˬ le. Caˇ laˇ iˉ maˆ yaˇ nehˬ hpu htaˇ shawˍ laˇ tuˬ yoˬ. Shawˍ chehˇ htaˇ, caˇ laˇ iˉ maˆ awˬ moˍ hkawˇ yehˬ k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. Co co taiˍ taiˍ, aˉ nyi yaꞈ nyi leh shawˉ pawˍ kaꞈ teꞈ chehˇ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi 25 nyi 11 ha pa, 2024 hk'awꞈ hk'a gaˬ, Ceˇ maiˬ meuˇ lonˉ hk'aw cawˬ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ Caˇ laˆ iˉ maˆ tehꞈ k'oˆ ve Ceˇ maiˬ Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ moˍ lonˉ geh, yaꞈ shawˉ naꞈ hk'e kaꞈ nawˬ hui yuˬ sheh yuˬ laˇ chehˇ ve bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ htaꞈ oˉ k'oˍ pui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo gaˬ la ve hk'aw, ngaˬ hui geh cawˬ taˍ ve hpu taˍ ehˉ teˇ g'aˇ tiˉ nawˬ htaꞈ taˍ laˇ taˍ ve yoˬ. Taˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ haꞈ yuˬ leh, ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ chi teˇ maˬ hk'aw nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ nyiˇ g'aˇ awˬ viˉ paˍ bon yehˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ paˍ maˇ k'oˆ, kaˍ maˍ kaˍ maˇ k'oˆ, yehˇ kuiˬ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ kanˉ hk'a teˇ hpaˍ awˬ pon awˬ bon cawˬ tuˬ hk'a peu-eˬ nawˬ geh bon lawˬ chehˇ a ve yoˬ. Leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve lehˬ, mehˇchawˇma teˇ g'aˇ pehꞈ shaˍ nyiˇ pehꞈ ceh cawˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ taˇ g'a ve, yawˇ awˬ to hk'aw cawˬ ve taˇ maˇ jaˇ ve tehꞈ ngaˬ hui shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ Caˇ laˆ iˉ maˆ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le leh gaˬ la taˍ ve ngaˬ hui ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, ngaˬ hui geh nawˬ piˇ laˇ taˍ ve awˬ to nyi ma co ha ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a peu-eˬ kaꞈ, nawˬ htaꞈ taˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ, nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ chiˇ taˇ g'a ve Caˇ laˆ iˉ maˆ Ceˇ maiˬ meuˇ lonˉ hk'aw cawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ leh shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve ceˇ caoˬ lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ kaꞈ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yehˇ laˇ sheˍ. Yaꞈ shawˉ naꞈ ngaˬ hui taˇ taˍ ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ geh teˇ geh ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha hk'a peu-eˬ kaꞈ, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve laꞈ sheh hawˉ bon lawˬ chehˇ a leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 204 htaꞈ teˇ geh k'a chiˇ mvuh shaˍ. Yeˍsuˆ bon ngaˬ g'uˇ suhˍ k'ai chehˇ, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi k'ai chehˇ ve, ngaˬ htaꞈ daꞈ la kehˉ laˇ piˇ sheˍ. G'uˇ suhˍ k'ai leh bon lawˬ chehˇ ve, miˬguiˬ awˬ liˇ htaˇ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ gaˬ jaw, kuiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ k'ai-oˬ. Ngaˬ yonˍ peuˬ ve luˬ k'ai kuiˬ lo, ngaˬ maˇ k'ai taˍ maˇ chehˇ tehꞈ yoˬ. Shu awˬ hk'e ve hk'aw chehˇ gaˇ htawˇ, daꞈ kuiˬ hk'aw tiˉ ngaˬ chehˇ gaˇ yoˬ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaˇ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ gaˬ jaw, kuiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ k'ai-oˬ. Hkriꞈ ve mvuhˇ miˬ mvuhˇ ve teˇ kaꞈ, yawˇ awˬ meꞈ mawˬ tuˬ htaˇ k'ai gaˇ. Mvuhˇ naw k'o ngaˬ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ, shehˍ laˇ-oˬ tehꞈ bon lawˬ tcuh taˍ. Miˬguiˬ awˬ liˇ htaˇ yuˬ baˬ sheˍ. Mvuhˇ naw awˬ liˇ ngaˬ hk'aw cawˬ piˇ, ngaˬ maˇ gaˬ jaw, kuiˬ gaˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ ve co ha htaꞈ shehˍ k'ai-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a kaˇ tuˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 8, ka naˉ ehˉ 25 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ ca nawˬ piˇ leh k'oˆ ve, Jawˇmawˇ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui g'a luˬ la yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi teˇ hkui caˉ leh ngaˬ hui htaꞈ bon hkawˇ maˍ laˇ tuˬ ve ngaˬ hui ve ceˇ caoˬ saˍ laꞈ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 28 te leh 30 ce le leuˆ yuˬ-a ve hk'e k'o, oˇ ve htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ g'aw shaˍ le. Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 28 te leh 30. Kanˉ te huiˍ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw hk'a peu-eˬ ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ leh ngaˬ geh henˇ yuˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ lehˬ nyi ma nuˇ nuˇ nehˬ nehˬ cawˬ leh, nawˬ hui ve nyi ma htawˇ g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ ve taˆ tuˬ taˆ sha leh ngaˬ ve mawˇ htawˇ lawˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Chi teˇ hkui saˍ laˍ lonˉ a yawˬ laˆ ve awˬ yanˇ yoˬ le. G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui teˇ geh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'aw gaˬ la leh, oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a te ve, loˍ ve awˬ ceuˬ, heuˆ gaˇ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha geh lawˬ yuˬ tuˬ, naꞈ uˉ te piˇ tuˬ awˬ yanˇ G'uiˬsha piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Chi teˇ hkui g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh maˇ dawˇ nyi k'ai sheˍ htaˇ teˇ geh bon lawˬ-a. Ha pehˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te. Teˇ nyi le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve a loˍ htaꞈ maˇ ca leh, a shu yawˇ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ yuˬ g'aꞈ te chehˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ ve nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Awˬ pa G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ mawˬ leh, haꞈ yuˬ leh yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve hk'e ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ dawˆ laˇ htawˇ laˇ tawˇ yaw laˇ-oˆ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e le, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh gaˇ ve hk'e le nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo caˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le nawˬ htaꞈ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a ponˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ loˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Kanˉ te huiˍ leh mawˇ hpfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oˆ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui teˇ geh dawˇ nyi gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo dawˇ ve chi awˬ hk'aw leh hk'aˬ hk'e dawˇ ve le. Yaˇ cawˬ a laˇ leh yaˇ uiˍ a laˇ leh teˇ chi awˇ ngaˇ hk'awꞈ gaˬ a laˇ law k'o hk'e leh, iˉ kaˆ maˇ tuˬ kaꞈ maˇ hpehꞈ, iˉ kaˆ tiˉ nyiˇ tuˬ tcuh ve le. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ a iˉ kaˆ tuˬ, iˉ kaˆ tuˬ k'o, awˬ yanˇ gaˬ-oˬ k'oˆ leh, iˉ kaˆ tuˬ ve teˇ te tcuh gaˇ ve. Iˉ kaˆ tuˬ a laˇ k'o hk'e leh, teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ kaꞈ iˉ kaˆ tuˬ leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ tehꞈ dawˇ leh, nyi ma sha leh ha lehˬ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo na yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui mawˬ chehˇ ve miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo นักแสดง leh awˬ ha te paˍ ดารา hk'e ve kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi le. ดารา k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ awˬ ha te leh, yawˇ awˬ meh bvuhˬ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, teˇ g'aˇ le le yawˇ htaꞈ dawˇ cawˇ tuˬ ve, yawˇ awˬ to nyi sha tuˬ ve, yawˇ awˬ to daꞈ ve, yawˇ te kuiˬ awˬ hk'aw peuˇ yawˇ cawˇ caˇ leh hk'a dehꞈ te ve oˇ hk'e te htaˇ, ดารา oˇ ve teˇ g'aˇ chaw awˬ meh bvuhˬ la ve le. Liꞈ hkawˇ k'a paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi nyi le. Aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ te tawˆ ve kaꞈ yawˇ ve awˬ meh te, bawˇ shiˍ hteˆ paˍ kaꞈ nyi nyi awˬ meh bvuhˬ ve k'o, bawˇ shiˍ kaꞈ, bawˇ shiˍ hteˆ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh yawˇ ve aˉ poꞈ kaꞈ awˬ ha oˇ hk'e te leh, ceuˬ leh yaꞈ ve awˬ ceuˬ kaꞈ oˇ hk'e te laˇ law k'o hk'e, chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chaw awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ la ve hk'e k'o, yawˇ kaꞈ k'awꞈ cawˇ awˬ to kaꞈ k'awꞈ cawˇ caˇ leh cheuˬ a laˇ law k'o hk'e leh, awˬ meh g'aˇ hteꞈ bvuhˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve k'o, awˬ ha te paˍ bawˇ shiˍ hteˆ paˍ awˬ meh bvuhˬ gaˇ ve, cheuˬ gaˇ ve k'oˆ leh hk'e leh, bawˇ shiˍ ceh ca hteˆ a leh peu eˬ ve maˇ heˆ. Awˬ ha ceh ca te leh peu eˬ ve maˇ heˆ. Yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ piˍ le le yawˇ a yiˇ g'a te ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Oˇ hk'e te htaˇ chaw oˇ ve teˇ g'aˇ chaw awˬ meh bvuhˬ ve, chaw chi ma ma ve nyi hk'aˇ suh ve chaw hpehꞈ la g'a ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ a leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh iˉ kaˆ tuˬ leh haꞈ yuˬ a law k'o, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ. Chi pa taw leh ngaˬ Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ-oˬ law k'o, bon yehˬ awˬ k'ai ve, bon lawˬ e ve, hpu taˇ keu ve, te aˉ k'awꞈ k'oꞈ e ve, chi hk'e ceh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chi hk'e dawˇ leh, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve lehˬ chi hk'e yoˬ dawˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi chi hk'e le maˇ heˆ. Bon yehˬ ceh k'ai leh peu eˬ maˇ heˆ le. Hpu taˇ ceh keu leh peu eˬ maˇ heˆ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, tuꞈ taˇ ceh ca keu ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi hk'e te na yaꞈ chehˇ leh, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve aꞈ ceh te leh bon yehˬ ceh k'ai, hpu taˇ keu a. Ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ chehˇ ve, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ hk'e leh awˬ, saˍ laꞈ ve kanˉ, ha lehˬ ve bon hkawˇ k'awꞈ hk'e leh awˬ, kaˍ maˍ kaˍ ve kanˉ, awˬ vuiˬ cawˬ paˍ ve kanˉ ceh chi hk'e te dawˇ leh awˬ, ngaˬ hui awˬ bon yehˬ ceh k'ai k'awꞈ hk'e leh awˬ, chi hk'e ceh peu eˬ ve yoˬ dawˇ leh awˬ, laiˉ pawˆ lehˬ ngaˬ hui chi hk'e te na g'a leh chi hk'e ceh te chehˇ ve k'o, ngaˬ hui bon yehˬ awˬ k'ai leh awˬ bon ceh lawˬ leh awˬ hpu taˇ ca keu leh awˬ, chi hk'e ceh te chehˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e k'ai la ve le. Hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi awˬ kanˉ maˇ lawꞈ ve le, kanˉ maˇ lawꞈ ve, kanˉ maˇ maˇ ve, kanˉ maˇ maˇ laˇ ve aꞈ pa taw hk'aˬ hk'e k'ai leh aˉ hk'aw k'oꞈ e leh awˬ, chehˇ baˬ ve awˬ kaˍ nu dawˇ nyi tuˬ maˇ cawˬ ve aꞈ pa taw leh, teˇ g'aˇ ve teˇ g'aˇ awˬ lawn g'awˬ dawˇ nyi leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ g'awˬ hk'aiˉ daꞈ g'awˬ k'oˆ daꞈ g'awˬ beuꞈ daꞈ g'awˬ yaꞈ daꞈ k'awꞈ hk'e leh awˬ, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ kaꞈ yaꞈ nyi chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ nyi chi hk'e ceh tiˉ hpehꞈ chehˇ ve. Chi hk'e le ve chaw ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve chaw hk'e leh awˬ, dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ le, awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ ve chaw dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 1 maˬ ehˉ 4 ngaˇ awˬ hk'aw Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ bon maˍ ve hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ gaˬ la peuˬ nawˬ mvuhˇ naw ma mvuhˇ miˬ chaw hpehꞈ gaˇ law k'o hk'e leh awˬ, venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve le, venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yoˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ, iˉ kaˆ g'a tuˬ ve, venˇbaˆ g'a dawˇ hpfuhˆ leh iˉ kaˆ g'a tuˬ ve tehꞈ k'oˆ leh awˬ, Yoˇhanˬ iˉ kaˆ tuˬ paˍ chaw hk'e leh chi hk'e k'oˆ chehˇ ve k'oˆ gaˇ ve awˬ, nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la gaˇ ve law k'o hk'e leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve hawˉ nawˬ g'a chehˇ la ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw nawˬ g'a loꞈ la ve, G'uiˬsha ve mvuhˇ miˬ awˬ liˇ teh ve awˬ hk'aw nawˬ g'a chehˇ ve k'oˆ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ la laˇ k'o, G'uiˬsha mvuhˇ miˬ awˬ liˇ teh ve awˬ hk'aw nawˬ g'a chehˇ ve. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw k'oˆ leh awˬ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ yaˇ k'oˆ leh awˬ, บัตรประชาชน g'a laˇ k'o Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ teh ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ hk'aˇ suh ngaˬ hui ma a yeˇ g'a te ve. Cawˇ maˇ cawˇ law k'o hk'e leh awˬ, awˬ kaˍ awˬ nu ve mvuhˇ miˬ chaw Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw loꞈ la leh ca chehˇ la puiˉ law k'o kaꞈ, yawˇ Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw maˇ hpehꞈ sheˍ kaꞈ, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw leh yawˇ loꞈ la laˇ k'o, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ teh ve awˬ liˇ htaꞈ yawˇ g'a nyi g'a na g'a leh g'a te ve k'o, Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw loꞈ la laˇ k'o, สบาย สบาย yawˇ hk'aˇ yawˇ loꞈ la leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ la leh awˬ, ngaˬ ma mvuhˇ miˬ chaw leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ la leh awˬ, oˇ htaˇ na hk'aw hpu ca dawˇ e gaˇ ngaˬ hpu maˇ cawˬ leh k'o ca te maˇ hpehꞈ. Oˇ tcuh hk'aw mawˇ hawˉ a kuiˬ ngaˬ ca yuˬ caˇ geh ngaˬ ma mvuhˇ miˬ chaw leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ chaw maˇ heˆ leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ awˬ loꞈ la kaꞈ k'oˆ leh ca te maˇ hpehꞈ. Awˬ liˇ cawˬ ve shu, shu mawˬ htawꞈ teˇ paˉ g'aꞈ k'o ngaˬ hui teˇ paˉ g'aꞈ k'oˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui ma mvuhˇ miˬ chaw leh k'oˆ leh ma mvuhˇ miˬ chaw, ma mvuhˇ miˬ mawˬ htawꞈ g'aꞈ Htaiˇ mvuhˇ miˬ kaˇ g'aꞈ Htaiˇ mvuhˇ miˬ maˇ shuˍ daꞈ le. Teˇ g'aˇ teˇ paˉ g'aꞈ ve, awˬ chaw shaˍ laꞈ teˇ g'aˇ ma mvuhˇ miˬ ca geh leh maˇ dawˇ nawˇ ce k'oˆ ve le. Mawˬ htawꞈ k'awꞈ vaˇ k'ai ve chaw teˇ chi maˇ ngaˬ paˇ teˇ g'aꞈ laˬ ve leh dawˇ nyi nyi yawˇ shu paˇ g'aꞈ k'ai ve law ce. Teˇ g'aˇ teˇ paˉ leh le Htaiˇ mvuhˇ miˬ hk'e le te vaˇ ve maˇ cawˇ law k'oˆ nawˇ gaˬ leh, ma mvuhˇ miˬ gaˬ leh le maˇ hpehꞈ law k'o, ngaˬ ma mvuhˇ miˬ chaw leh Htaiˇ mvuhˇ miˬ loꞈ la laˇ k'o hk'e leh ngaˬ dawˇ a ve hk'e le ma mvuhˇ miˬ hk'e le te a k'oˆ maˇ hpehꞈ. Htaiˇ mvuhˇ miˬ teˇ paˉ k'awꞈ g'a law k'o nawˬ kaꞈ oˇ teˇ paˉ g'a g'aꞈ ve le. Ma mvuhˇ miˬ k'awꞈ k'awꞈ e ma mvuhˇ miˬ awˬ e awˬ liˇ oˇ teˇ paˉ g'a law k'o nawˬ kaꞈ oˇ teˇ paˉ g'a g'aꞈ ve. Nawˬ dawˇ a ve hk'e le te maˇ hpehꞈ. Chi pa taw leh ngaˬ hui yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh awˬ, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ G'uiˬsha awˬ hawˉ chehˇ la laˇ law k'o, G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a chehˇ ve. Chi pa taw leh G'uiˬsha uˉ peunˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh, bon yehˬ ceh k'ai leh, bon lawˬ leh, hpu taˇ ceh taˇ leh, chi hk'e ceh peu eˬ ve a awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ k'oˆ law k'o dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ cawˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ ve hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Maꞈhtehˍ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ 21 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, kanˉ te hui leh mawˇ pfuhˇ hawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ-oꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a k'ai ve k'o, yaꞈ chi htaˇ k'a muiˬ hkawˇ k'a ve awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ kaꞈ leh awˬ, yaꞈ chi htaˇ k'a ve teˇ maˬ le nyi ha awˇ teˇ maˬ kaꞈ na nyi le. Ngaˬ hui k'a chehˇ meh awˬ tehˬ awˬ na yoˬ laˇ, nawˬ nyi ma hk'aw k'a tawˆ la leh G'uiˬsha chiˇ mvuh chehˇ ve laˇ. Maˇ heˆ leh awˬ hk'e leh cawˇ kaˬ lo taˆ laˇ ve ceh ngaˬ hui nyi leh k'a ve laˇ. Maˇ heˆ leh htaˇ po htaˇ paˍ mui hk'awˇ mui paˍ sheh k'ai laˇ ve awˬ hk'aw k'a muiˬ liꞈ chi teˇ maˬ k'a k'oˆ laˇ leh tu leh k'a muiˬ liꞈ chi ve teˇ maˬ ceh ngaˬ hui k'a ve laˇ. K'a muiˬ liꞈ k'a chehˇ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui maˇ k'a chehˇ ve k'a muiˬ liꞈ oˇ ve tcuhˉ kuiˬ ngaˬ hui maˇ na nyi hk'aˬ hk'e k'oˆ le. Miˬguiˬ mawˇ jeˬ ngaˬ maˇ sheˉ la k'oˆ ve a heˆ. Yoˬ heˆ laˇ mehˆ leh yoˬ heˆ laˇ, maˇ sheˉ la laˇ, miˬguiˬ mawˇ jeˬ nawˬ g'a sheˉ la laˇ. Po htoˇ teˇ nyi teˇ nyi gaˆ tcuhˉ a ve le. Shu g'aꞈ baiˬ la ve kaꞈ caweh te kawˆ maˇ heˆ. Maˇ g'a caˇ la ve kaꞈ caweh te hkiˉ maˇ heˆ. Miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ a sheˉ la ve k'oˆ leh po htoˇ maˇ g'a maˇ hpehˇ g'awˬ cawˇ caˇ leh jeˬ hk'aˬ ma chaˇ kaꞈ chiˇ leh te ve mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ co hpawˇ a hpawˇ k'o, awˬ yanˇ kaꞈ piˇ maˇ g'a. Hk'e k'o hk'e leh nawˬ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ g'uˇ a leh miˬguiˬ mawˇ jeˬ htaꞈ ngaˬ maˇ lonˉ k'oˆ ve awˬ tehˬ ve yoˬ leh a k'o, G'uiˬsha mehˆ heˍ hpehꞈ ve le a. G'uiˬsha mehˆ heˍ g'a ve le a. Nawˬ nyi ma hk'aw chi hk'e a dawˇ dawˇ e, nawˬ nyi ma hk'aw miˬguiˬ mawˇ jeˬ heuˆ gaˇ jaˇ, g'a gaˇ jaˇ te leh, miˬguiˬ mawˇ jeˬ ngaˬ maˇ loˍ k'oˆ leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ chi hk'e k'oˆ piˇ chehˇ ve. G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ awˬ paˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ hk'e le ve nyi ma cawˬ leh awˬ paˇ chehˇ a hk'e k'o, neˇ maˇ mawꞈ k'aw chi suhˉ hawˍ k'ai k'oˆ leh htaꞈ hoˆ la ve. Miˬguiˬ mawˇ jeˬ maˇ loˍ k'oˆ leh miˬguiˬ mawˇ jeˬ tiˉ ngaˬ hui ca chehˇ ve. Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, keunˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve. Yaꞈ sheh ngaˬ hui awˬ hkuiˉ puiˍ bon taˍ lawˬ htaˇ Yeˍsuˆ ve bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e maˍ laˇ ve le. Teˇ nyi po teˇ nyi caˇ tuˬ k'o, Teˇ hk'awꞈ awˬ pon caˇ tuˬ peꞈ aꞈ maˇ k'oˆ le, 10 hk'awꞈ caˇ tuˬ peꞈ aꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha geh teˇ nyi pon teˇ nyi, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ nyi pon teˇ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha caˍ laˇ taw laˇ ve ngaˬ hui g'a na g'a ve, teˇ nyi pon teˇ nyi G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve ngaˬ hui g'a na g'a ve, ngaˬ hui ve dawˇ hk'aˇ, ngaˬ hui ve a loˍ, ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ g'aꞈ yuˬ leh maˇ g'a leh, beuꞈ leh G'uiˬsha nyi ma zuhˆ ve maˇ heˆ law k'o kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ a ve, ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui g'a gaˇ ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh maˇ g'a ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ piˇ dawˇ leh awˬ hk'e leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui bon lawˬ ve, mehˆ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh, ธรรมดา Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ le, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaꞈ k'aw g'a tawˆ e tuˬ ve ngaˬ geh awˬ teˇ nyi haꞈ shaˉ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ kanˉ te tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ geh chehˇ laˇ k'oˆ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ le. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma geh lo chehˇ tuˬ ve, ngaˬ huiˉ ma ga laˇ tuˬ ve tiˉ lawˬ ve k'o, ngaˬ huiˉ ma geh k'ai tuˬ ve tiˉ lawˬ ve, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'awꞈ hk'e leh ngaˬ huiˉ ma k'ai kuiˬ G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh maˇ ha lehˬ maˇ k'ai gaˇ kaꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'aˬ hk'e te le. Hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve le, G'uiˬsha-oˬ, chi shehˍ k'ai laˇ, chi gaˬ laˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh leh maˇ k'ai gaˇ kuiˬ kaꞈ, ngaˬ huiˉ ma chi awˬ hk'e leh hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve yaˇ cawˬ ve shiˍ ve le. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ yaˇ shiˍ ve leh haˉ hk'aw ca guiˇ ve maˇ k'oˆ, tcuh ca huˉ ve maˇ k'oˆ, nawˬ k'o hk'e leh teˇ ceuˬ mawˇ ca gaˇ ve, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ve yaˇ chi awˬ hk'e leh nawˬ ve laꞈ sheh g'aꞈ leh oˇ k'aˉ lu geh tiˉ tcuhˆ pui laˇ ve le. K'aˉ lu aꞈ k'awꞈ nyi nyi k'o k'awꞈ hpfuhˇ chi maˇ maˇ heˆ maˇ heˆ awˬ hpaˇ k'awꞈ k'ai ve, maˇ veuꞈ piˇ gaˇ, oˇ paˇ maˇ k'ai gaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e k'ai ve le. Laꞈ sheh g'aꞈ laˇ ve le. K'awꞈ g'awˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ g'a hk'aˬ hk'e k'ai lawˬ leh meuˇ k'o miˬ chaˇ awˬ paˍ zaꞈ leh hpiˇ tehˆ hpiˇ tehˆ g'aˇ hteꞈ tcuhˉ ngehˇ tcuhˉ ngehˇ g'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve le yaˇ chi. Nawˬ maˇ k'ai gaˇ, oˇ teˇ hk'aˇ k'ai k'o hpfuhˇ peuˬ e tuˬ ve nawˬ shiˍ ve pa taw, oˇ teˇ hk'aˇ k'ai k'o g'a veuꞈ piˇ ve nawˬ shiˍ ve pa taw, chaw hk'e oˇ hk'e ceh mawˬ htaˇ kaꞈ, nawˬ yaˇ dawˇ cawˇ ve awˬ ti tehꞈ nawˬ shiˍ law k'o caw k'ai ve le. Nawˬ yaˇ maˇ mawˬ tcuhˍ oˇ kaˬ lo awˬ lawn k'o, oˇ kaˬ lo k'ai la ve kiˇ ve nawˬ maˇ k'ai gaˇ, nawˬ maˇ te gaˇ ve pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la leh dawˇ nyi law k'o, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ G'uiˬsha chi hk'e te chehˇ ve, G'uiˬsha maˇ k'ai tcuh gaˇ, G'uiˬsha maˇ te tcuh gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ le, G'uiˬsha maˇ te laˇ maˇ hpehꞈ, ngaˬ huiˉ ma geh lo te laˇ tuˬ ve a peu hpeˇ tehˆ hpeˇ tehˆ g'aˇ hteꞈ hpeˇ dawˇ ve le. G'aˇ hteꞈ kuˬ hawˬ ve te ve, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ kuˬ hk'aˇ ve te, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ k'ai ve, hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha loˍ leh G'uiˬsha hk'aˇ suh k'ai ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ cawˬ le. G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma geh laˬ tuˬ ve tiˉ, G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma geh lo k'ai tuˬ ve tiˉ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ bon lawˬ ve, G'uiˬsha loˍ leh G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh kuiˬ awˬ ti htaꞈ k'ai ve ngaˬ hui maˇ te jaw. G'uiˬsha k'oˆ ve, Yaˇ paˍ-oˬ, k'ai leh oˇ kaˬ lo chi hk'e te oˇ hk'e te k'oˆ leh, a, maˇ hpehꞈ sheˍ le. Oˇ teˇ g'aˇ k'ai piˇ sheˍ, ngaˬ maˇ taˇ le. Ngaˬ kanˉ kiˬ jaˇ, ngaˬ kanˉ maˇ jaˇ maˇ taˇ, oˇ k'ai piˇ k'oˆ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve, Nawˬ oˇ kaꞈ k'ai, nawˬ k'ai k'o nawˬ haꞈ pa taw leh shu awˬ g'aˇ g'a kuiˬ, nawˬ k'ai k'o nawˬ haꞈ pa taw leh shu awˬ bon g'a kuiˬ, nawˬ k'ai k'o nawˬ tawˇ yaw ve shaˉ yaw ve awˬ chawˇ te piˇ ve haꞈ pa taw leh, co kaꞈ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ yonˍ ve awˬ hk'aw g'a la tuˬ, Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a la tuˬ, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve nawˬ k'ai tcuh gaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'ai le maˇ k'ai gaˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ k'ai gaˇ kuiˬ awˬ ti lo k'o, G'uiˬsha maˇ k'ai gaˇ kaꞈ, po htoˇ G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ kuˬ ve le, laꞈ sheh g'aˇ hteꞈ jawˇ g'awˬ ve haˉ laˇ-oˬ, G'uiˬsha ngaˬ geh k'ai, ngaˬ geh k'ai haꞈ le. Oˇ k'ai laˇ-oˬ, ngaˬ chi maˇ g'a ve, oˇ maˇ g'a ve k'oˆ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'e leh cawˬ kaˬ lo Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ ve, kanˉ te hui leh mawˇ pawˇ ve chaw ngaˬ geh laˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh ธรรมดา k'ai leh chi hk'e ceh bon yehˬ ceh k'ai leh bon lawˬ a leh awˬ hpfuhˆ taˇ keu aˉ k'o peuˬ aˉ k'o k'oꞈ e leh chi hk'e ceh k'oˆ meh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve le, ngaˬ haꞈ hiˉ yuˬ k'oˆ ve, ngaˬ haꞈ hiˉ yuˬ k'oˆ ve, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ leh ngaˬ haꞈ hiˉ yuˬ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ tehꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve. Awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ awˬ tehˬ awˬ na ve chi hk'aˬ hk'e le awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh k'ai leh hiˉ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hiˉ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh yaꞈ daꞈ mawˬ leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh shu htaꞈ dawˆ daꞈ mawˬ leh a, miˬguiˬ hk'oˆ chi maw maw chehˇ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ meh yawˇ hk'aw yawˇ teˇ hpawˇ te ve leh a, shu hk'oˆ maˇ na na te k'ai mawˬ leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve chaw, ngaˬ awˬ nuˇ nehˬ ve, ngaˬ awˬ nuˇ nehˬ ve, ngaˬ awˬ haꞈ pehnˇ ve. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ yoˬ, Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ leh a, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ hiˉ yuˬ. Ngaˬ hui awˬ to hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve, ngaˬ hui nyi ma sha ve ha lehˬ ve awˬ ceuˬ g'a yuˬ leh a, shu chi ma mehˆ g'uˇ suhˍ k'o ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve mehˍ k'oˆ leh kuˇ ve pawˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ, G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ te luˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ cawˬ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi dawˇ nyi tuˬ ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma leh awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ k'oˆ law k'o hk'e leh, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hawˉ ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve ngaˬ hui na tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve ngaˬ hui hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha te tcuh gaˇ ve ngaˬ hui cawˇ caˇ leh te tuˬ loˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ htaꞈ hiˇ yuˬ laˇ k'oˆ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'aˬ hk'e hiˇ yuˬ chehˇ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shuˍ laˇ tuˬ, yaꞈ sheh k'a muiˬ hkawˇ k'a kuiˬ hk'aw hk'e k'oˆ le, miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ maˇ loˍ, miˬguiˬ ve awˬ liˇ ngaˬ yuˬ baˬ mvuhˇ naw ma ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ loˍ ve. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve chi Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ laˇ tuˬ k'o, ngaˬ hui Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ laˇ tuˬ k'oˆ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh ngaˬ hui maˇ laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ ca hiˇ yuˬ la law k'o, hk'aˬ hk'e te shuˍ g'a tuˬ le. Hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ k'oˆ ve chi shu shiˍ tuˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ te luˬ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ-aw laˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve ngaˬ kehˬ-aw laˇ, ngaˬ hk'aˇ suh laꞈ. Nawˬ hui cawˇ caˇ leh nawˬ hui hpehꞈ gaˇ ve, nawˬ hui cawˇ caˇ leh nawˬ hui daꞈ jaˇ ve dawˇ leh, awˬ hkeuꞈ leh g'aˇ hteꞈ huiˍ jaˇ chehˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ le, g'a jehˇ tcuh laˇ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma huiˍ ve, ngaˬ huiˉ ma cawˇ caˇ chehˇ ve chi htaꞈ na-e tcuh laˇ k'oˆ ve, teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ le. Mehˆ naˍ hkuˍ hpawˇ heh hk'aw k'ai k'awꞈ la leh hk'aˇ yuˬ lo pfuhˇ a ve chaw teˇ g'aˇ, hk'aˆ hk'aw chaw kaˇ g'aꞈ k'awꞈ la ve teˇ g'aˇ mawˬ leh awˬ hk'e leh, kaˇ dehꞈ piˇ ve k'o, kaˇ hk'aw ciˇ laꞈ k'oˆ leh, hk'e te leh kaˇ hk'aw ciˇ laꞈ leh, oˇ ve heh hk'aw k'ai k'awꞈ la ve kaꞈ kaˇ hk'aw taˆ ciˇ leh, k'awꞈ e ve naˉ. Hk'e te leh yawˇ kaꞈ taˆ ciˇ laꞈ leh kaˇ g'aꞈ k'ai ve, g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai ve awˬ hk'aw co mehˆ g'uˇ a nyi a nyi leh hk'awꞈ nawˉ pawˆ yawˇ a nyi a nyi k'o, hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ a ve awˬ maˇ liꞈ ce sheˍ ceˇ ma kaˇ hk'aw huˉ a kaꞈ leh pfuhˇ a ve. Hk'e te leh, kaˇ g'aꞈ paˍ chi kaꞈ maˇ shawˉ meuˇ leh yaꞈ k'aw jaˇ jehˇ ce leh na piˇ ce, nawˬ htaꞈ ma te hk'aˇ juˬ lo chi maˇ liꞈ te le k'o, nawˬ kaˇ heh jaˇ la dawˇ leh, nawˬ kaˇ a ciˉ a kaꞈ yawˇ hk'aˇ pfuhˍ lo chi hk'e te pfuhˇ a ve k'o ce. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui te chehˇ ve, ngaˬ hui dawˇ chehˇ ve, ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ chehˇ ve, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ leh hehnˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ ve, ngaˬ geh laˬ, ngaˬ geh hiˉ yuˬ laˇ, nawˬ hehnˇ jaˇ ve pfuhˇ a ve awˬ chi ngaˬ pfuhˇ laˇ. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ ngaˬ hui awˬ hk'aw cawˬ ve venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve, ngaˬ hui hkeuꞈ jaˇ chehˇ ve, ngaˬ hui huiˍ jaˇ chehˇ ve ponˬ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ, Yeˍsuˆ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, ngaˬ geh laˬ, ngaˬ ponˬ laˇ, ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ huiˍ tuˬ te laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e k'oˆ chehˇ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, pfuhˇ tiꞈ yaꞈ sheˍ ve maˇ hpehˇ tehꞈ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hiˉ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e le te ve, oˇ hk'e te htaˇ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ k'ai ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hiˉ yuˬ chehˇ ve chaw chi awˬ hk'e leh, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ hiˉ yuˬ chehˇ le. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui hiˉ yuˬ chehˇ ve yoˬ. Miˬguiˬ yaˇ te chehˇ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ ve, hk'aˬ hk'e le ve awˬ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ le. Bon hk'aw shiˉ hk'aw, bon kanˉ shiˉ kanˉ, bon liˇ shiˉ liˇ k'oˆ kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ hk'a shuˍ tawˆ la ve le. Maˇ peu daꞈ. Mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ hk'a shuˍ tawˆ la ve maˇ peu daꞈ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw maˍ laˇ ve htaꞈ peu daꞈ jaˇ le. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ tawˆ la ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve chaw, Liꞈ hpu hk'aw ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ peu daꞈ jaˇ. Bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ nyi a nyi law k'o, Liꞈ hpu hk'aw hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Awˬ tehˬ awˬ na ngaˬ hui hpehꞈ ve awˬ liˇ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Peu daꞈ jaˇ. Chi ve yoˬ laˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ yuˬ. Miˬguiˬ ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te leh, G'uiˬsha ve awˬ liˇ htaꞈ ngaˬ hui maˇ g'aꞈ te. Chi ve yoˬ laˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ hk'e maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hiˉ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te ve hk'e ngaˬ hui te ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui loꞈ la htaˇ, ngaˬ hui g'aˇ g'a jehˇ tuˬ yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ laˬ ve, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ chi awˬ hk'aw hk'e le ve Hkriꞈ yaˇ k'awꞈ hpehꞈ sheˍ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ geh laˬ, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ laˬ k'oˆ ve, Yeˍsuˆ k'oˆ ve. Nawˬ hk'aˇ nawˬ taˆ gaˇ ve htaꞈ taˆ k'oˆ meh, ngaˬ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ laˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve taˆ tuˬ aˬ htoꞈ ma le. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ te tcuh gaˇ ve taˆ tuˬ aˬ htoꞈ ma le. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chi awˬ hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo ve kanˉ chi awˬ hk'e leh awˬ vuiˬ cawˬ paˍ ve kanˉ ceh dawˇ ve maˇ heˆ. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve chi awˬ hk'e leh awˬ vuiˬ yuˬ paˍ ceh ve kanˉ dawˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve bon hkawˇ g'a maˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ uiˍ la mvuh la tuˬ ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ lehˬ, awˬ ceuˬ chi ve hk'e ve ngaˬ hui g'a te ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo maˇ taˆ k'awꞈ e ceh htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ ve le. K'ai leh, nawˬ hui teˇ kaꞈ teˇ g'aˇ ceh miˬguiˬ chaw yaˇ ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca maˍ piˇ k'oˆ laˇ. Yeˍsuˆ chi hk'e maˇ k'oˆ le, nawˬ hui hk'a peu-eˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ laꞈ g'awˇ hk'a hpehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ chehˇ ve mvuhˇ leh miˬ leh k'ai leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ ca te k'o, chi pa taw ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve kanˉ, Ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ heˆ ve maˍ maˇ puiˉ, teˇ chiˉ maˇ heˆ Liꞈ hpu maˇ heˆ leh maˍ maˇ puiˉ k'o Liꞈ hpu taˇ k'oˆ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve te kuiˬ te cawˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a yuˬ chehˇ ve shu a mawˬ tcuh. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh po htoˇ shu a deˇ puiˉ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ leh po htoˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ shu a yaꞈ daꞈ ve, mawꞈ k'aw chi tcuh suh shu awˬ lawn ceh tiˉ k'oˆ daꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ k'o, hk'aˬ hk'e te ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ g'a tuˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi haꞈ pehnˇ ve nyi ma cawˬ ve, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ law k'o, nawˬ Liꞈ hpu maˇ k'oˆ puiˉ leh shu a Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ lawn maˇ maˍ puiˉ kaꞈ nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu mawˬ la ve teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ a shaˍ. Teˇ pawˆ htaˇ, pawehˇ awˬ hk'aw lo loꞈ e leh kuˬ laˇ ve awˬ hk'aw, g'a ca hti caˇ hti dawˬ g'a te kuiˬ awˬ hk'aw, caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ awˬ hk'aw, chi beuꞈ kaꞈ awˬ tcuhˇ yaˇ hk'aw te chehˇ leh caˇ peuˬ dawˬ peuˬ a laˇ k'o hk'e leh, caˇ hpehˇ dawˬ hpehˇ a laˇ k'o hk'e leh, iˉ shiˍ maˍ shiˍ caˍ ve oˇ hk'e le ve cawˬ ve, oˇ hk'e caˇ a laˇ k'o hk'e leh hpehˇ-oˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve, caˇ bvuhˆ-oˬ ve tehꞈ k'oˆ gaˇ ve oˇ hk'e le ve le. Oˇ hk'e le kuiˬ awˬ ti awˬ hk'aw lo teˇ kaꞈ bon kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ k'ai leh caˇ tuˬ ca caˇ e ve ce. Hk'e te leh yawˇ awˬ hk'e leh chaw mawˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ le chaw mawˇ kaꞈ hpehꞈ ve pa taw leh, maˇ caˇ maˇ naˉ, caˇ leh hk'aˬ ma maˇ caˇ kaꞈ shu g'uˇ suhˍ yawˇ bvuhˆ e ve, shu g'uˇ suhˍ yawˇ bvuhˆ laˇ ve pa taw yawˇ caˇ hpehˇ a leh, iˉ shiˍ ca leuˆ caˇ e ve ce, oˇ iˉ shiˍ keu tehˬ ve le chi ma ma ve. Shu g'uˇ suhˍ ca leuˆ caˇ ve chi awˬ hk'e leh oˇ kaꞈ daꞈ jaˇ ve le, awˬ yanˇ daꞈ jaˇ ve naˉ, peuˇ mehˍ ngaw ngaw e ve daꞈ jaˇ ve awˬ shiˍ teˇ shiˍ leuˆ leh caˇ tuˬ yoˬ. A shu teˇ g'aˇ kaꞈ oˇ hk'e te tuˬ yoˬ le. Chi beuꞈ ve awˬ tcuhˇ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ hk'e yoˬ. Nawˬ laꞈ shawˍ piˇ a maˇ caˇ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ nyi le. Po htoˇ shu g'uˇ suhˍ k'ai leh peuˇ daꞈ ve heuˆ gaˇ ve, shu g'uˇ suhˍ k'ai leh daꞈ ve leuˆ gaˇ ve, a meuꞈ shu leuˆ peuˬ a laˇ piˇ sheˍ k'oˆ ve chaw maˇ cawˬ mehˍ le. Hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ leh leh shu k'awꞈ beuˆ baˬ piˇ law k'o k'awꞈ deˇ ve, suh caˍ naˍ caˍ k'awꞈ te yaꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, chaw chi hpaˇ Hkriꞈ yaˇ chi ve teˇ g'aˇ chi yawˇ chi hk'e ca te caˇ, yawˇ chi hk'e ca awˬ caˇ peuˬ a hk'awꞈ nawˉ iˉ shiˍ ca caˇ e ve. Oˇ iˉ shiˍ chiˇ teh paˍ oˇ ve Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve nyi a ce k'o, chi hk'e tiˉ k'ai ve chaw yaˇ k'oˆ ve shu g'uˇ suhˍ la k'o leh peuˇ hk'e daꞈ ve leuˆ caˇ ve yoˬ. Chi hk'e te dawˇ ve ce lawˇ kaꞈ le te lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ ve nyi. Lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ kaꞈ leuˆ taˆ leuˆ yaꞈ k'ai ve ce, iˉ shiˍ keu tehˬ ve oˇ ve le nyi hk'e tiˉ k'ai ve k'o, shu g'uˇ suhˍ la k'o peuˇ daꞈ ve mehˍ ve caˇ gaˇ ngaw ngaw ve teˇ leuˆ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ ve leuˆ taˆ leuˆ yaꞈ g'awˬ te leh, oˇ shu aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve teˇ shiˍ caˇ ve ce k'o shu g'uˇ suhˍ hpehˇ-oˬ ve le. Oˇ shu aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve teˇ shiˍ leuˆ leh caˇ ve ce lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ ve a lo yawˇ anˇ jaˇ ce. Oˇ ve caˇ tuˬ chiˇ teh paˍ oˇ ve le. Anˇ jaˇ htoꞈ ma te chi hpaˇ chi hk'e te leh shu g'uˇ suhˍ gaˬ la ve a, daꞈ jaˇ ve a yawˇ g'uˇ suhˍ leuˆ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ k'awꞈ leuˆ jehˇ mawˬ leh a shu hk'e le daꞈ jaˇ ve a leuˆ hehˉ dawˇ ve, maˇ daꞈ ve shu aꞈ kehˉ maˇ daꞈ jaˇ ve teˇ shiˍ yawˇ leuˆ ve law. A ma te chi hk'e hpehꞈ ve leh dawˇ leh a, chiˇ teh paˍ chi hpaˇ anˇ jaˇ leh pawehˇ vuiˬ peuˬ a laˇ hpehˇ a laˇ htaˇ, chaw chi ve teˇ g'aˇ geh yawˇ k'ai ve ce k'o, nawˬ mehˆ a htoꞈ ma te shu g'uˇ suhˍ nawˬ caˇ hpehˇ ve a, nawˬ a ma te daꞈ jaˇ ve teˇ shiˍ leuˆ caˇ cawˇ kaꞈ maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ shiˍ leuˆ caˇ ve le tehꞈ k'oˆ leh a, lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ ve hpaˇ na piˇ ve ce le. Chiˇ caˍ paˍ oˇ ve hpaˇ awˬ hk'e leh bon yaˇ maˇ heˆ naˉ. Hk'e te lawˇ pfuhˍ paˍ oˇ hpaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ le, ngaˬ awˬ hk'e leh shu g'uˇ suhˍ caˇ hpehˇ ve, ngaˬ daꞈ jaˇ ve teˇ shiˍ ngaˬ leuˆ caˇ piˇ law k'o, a meuꞈ teˇ hkui shu hk'awꞈ nawˉ leh leh caˇ peuˬ ve teˇ g'aˇ maˇ daꞈ daꞈ ve teˇ shiˍ g'a caˇ ve yoˬ. Ngaˬ shu g'uˇ suhˍ maˇ daꞈ ve teˇ shiˍ caˇ piˇ law k'o, hk'awꞈ nawˉ leh leh caˇ leh ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ daꞈ ve teˇ shiˍ g'a caˇ ve. Chi pa taw leh, chi hk'e ve a dawˇ nyi leh chi hk'e te, nawˬ a htoꞈ ma te chi hk'e dawˇ tawˆ la ve le, nawˬ a hk'aˬ hk'e le ve chaw le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, ngaˬ Hkriꞈ yaˇ yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ leh, yaˇ paˍ oˇ ve chiˇ teh paˍ oˇ ve lawˇ kiˍ yaˇ oˇ ve kaꞈ awˬ leh meuˇ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˇ leh Hkriꞈ yaˇ te la ve ce. G'uiˬsha awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chaw chi hk'e ce ce ve law. G'uiˬsha awˬ hk'aw chehˇ ve chaw chi hk'e ce ce ve law. G'uiˬsha awˬ hk'aw chi ha lehˬ tuˬ chi taw taw cawˬ leh chi hk'e naˉ naˉ kaꞈ te nyi ma taˍ g'a ve law tehꞈ shiˍ la leh, yaˇ paˍ oˇ ve teˇ g'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ te la ve ce. Ha lehˬ ve bon hkawˇ yawˇ maˇ kuˬ ma. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ htaꞈ hkanˍ suh ve venˇbaˆ ponˬ ve mehˍ k'oˆ leh yawˇ maˇ kuˬ ma. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ caˇ ve dawˬ ve awˬ hk'aw yawˇ te ve taˇ heꞈ oˇ ve htaꞈ oˇ hpaˇ g'a mawˬ la htaˇ, nyi ma pa leh Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la ve. Hk'e law k'o hk'e leh ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve G'uiˬsha ve kanˉ G'uiˬsha tcuh laˇ ve laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve chaw ngaˬ hui Liꞈ hpu maˇ heˆ le. Maˇ k'oˆ puiˉ maˇ te puiˉ dawˇ leh a ngaˬ hui leuˆ baˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ shu nyi leh, G'uiˬsha mawˬ la tuˬ, Yeˍsuˆ mawˬ la tuˬ ve chi ngaˬ hui te g'a ve. Maˍ tuˬ maˇ loˍ ve chi te tuˬ te tuˬ ve te ve ceh tiˉ loˍ ve le. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'a yuˬ la ve. Awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ taˆ la ve. Ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo yaꞈ la leh haiˬ hk'awꞈ ve awˬ lawn, venˇbaˆ ponˬ ve awˬ lawn maˍ la ve hk'e le. Nawˬ ngaˬ hui maˇ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ la leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ ngaˬ hui maˇ taˆ leh, ha lehˬ ve bon hkawˇ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ tcuh laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ piˇ laˇ ve taˆ tuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ taˆ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve taˆ tuˬ lehˬ maˇ heuˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo g'a ve taˆ tuˬ lehˬ maˇ heuˬ. Nawˬ hui htaꞈ hawˍ ve cawˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ yawˇ piˇ laˇ, taˆ tcuh laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh g'aꞈ yuˬ la ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ henˇ yuˬ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ chehˇ ve chaw, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ taˆ chehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to taˆ chehˇ ve ngaˬ hui hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Shu awˬ pon เสียสละ ve le, shu awˬ pon tanˇ piˇ te piˇ ve awˬ ceuˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ, awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˇ suh laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ henˇ yuˬ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ htaˇ ngaˬ hui kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la ve. Liꞈ henˇ yaˇ k'oˆ ve chaw, saˍ laꞈ g'aˇ hteꞈ henˇ law k'o hk'e leh, saˍ laꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la ve le, saˍ laꞈ hk'e le g'aˇ hteꞈ hpehꞈ la ve, jawˇ ma cawˇ k'o saˍ laꞈ kehˉ kaꞈ shuˍ la ve k'oˆ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ chi hk'e k'oˆ ve le. Chi pa taw leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˍ laˇ ve G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ cawˇ caˇ leh g'aw leh henˇ yuˬ leh g'aꞈ te cawˇ ve yoˬ. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ, maˇ heˆ kaꞈ awˬ tehˬ awˬ na ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˍ tiꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e g'a hpehꞈ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. Ngaˬ hui te gaˇ ve ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ ve, ngaˬ hui ha lehˬ ve ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve k'o maˇ te maˇ hpehˇ maˇ te laˇ kaꞈ k'awꞈ beuꞈ ve le. Ngaˬ hui dawˇ cawˇ leh ngaˬ hui ha lehˬ ve awˬ ceuˬ law k'o hk'e leh, shu maˇ k'awꞈ te laˇ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ beuꞈ ve le. Nyi ma kaꞈ maˇ k'awꞈ sha, awˬ ceuˬ chi hk'e le hpehꞈ ve. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ meh G'uiˬsha geh laˬ ve yoˬ laˇ. Ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ oˇ meh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw te cawˇ ve yoˬ laˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui maˇ nyi leh, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve ceh ngaˬ hui g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ ve, chi hk'e le ve chaw awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ yoˬ laˇ. Awˬ tehˬ awˬ na Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui te gaˇ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui g'a te cawˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te cawˇ ve, ngaˬ hui g'a henˇ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a taˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ chi ve ngaˬ hui taˆ ngaˬ hui henˇ ngaˬ hui te ve law k'o hk'e leh awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ yaꞈ k'aw juˇ k'ai law k'o hk'e leh, tuꞈ ve hkanˍ ve ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui a ceˇ hehˇ awˬ taˆ e k'oˆ law k'o, ngaˬ hui hk'e leh shiˍ daꞈ leh awˬ hk'e leh kuˉ hteˇ awˬ yaꞈ e law k'o lehˬ g'a tuꞈ hkanˍ tuˬ yoˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ laˇ chehˇ le. Yawˇ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ. Yawˇ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ laꞈ. Yawˇ hk'aˇ suh laˬ-oˬ. Yawˇ htaꞈ henˇ yuˬ. Yawˇ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ laꞈ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh ve awˬ ceuˬ taˆ chehˇ laˇ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh ha lehˬ ve awˬ ceuˬ taˆ leh huiˍ chehˇ ve laˇ. Yeˍsuˆ k'oˆ ve, Ngaˬ geh laˬ-oˬ. Ngaˬ geh awˬ henˇ laˬ-oˬ. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ g'a jehˇ tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Leh ngaˬ ve taˆ tuˬ nawˬ htaꞈ hawˍ ve htaꞈ taˆ tcuh laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ chehˇ peuˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ ve hkawˇ ngaˬ hui g'a kaˇ ve, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ gaˇ law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh laˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh henˇ yuˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve taˆ tuˬ htaꞈ taˆ laꞈ. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui nyi hk'aˇ suh leh taˆ tuˬ maˇ heˆ. Oˇ hk'e te ve law k'o, ngaˬ hui lehˬ awˬ tehˬ awˬ na ve Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ la tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ. Kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh teh tehꞈ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve pa taw, nawˬ ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve. Yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo gaˬ la taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ nawˬ shiˍ sheh yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ henˇ yuˬ puiˉ la tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ ve daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ g'aˇ le htaꞈ loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htehꞈ laˇ-oˆ law law, cuˇ yiˍ maˍ yiˍ piˇ laˇ-oˆ. Nyi ma mehˆ shiˍ yehˬ miˉ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Awˬ tehˬ awˬ na nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ tehꞈ shiˍ taˍ leh te maˇ g'a ve, naˬ ve gawˬ ve htaꞈ pa taw, g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve htaꞈ pa taw leh te maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ haꞈ k'aˉ ve awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh chi leh yawˇ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ yonˍ baˬ yaˇ baˬ leh, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ sha cawˬ sha ve bon piˇ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ nawˬ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh, g'aˇ g'a jehˇ leh ha lehˬ dawˇ sha ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yawˇ hui awˬ pon gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ mawˬ hpehꞈ tuˬ, co ha mehˆ shiˍ co ha nyi ma htaꞈ nawˬ hpaw laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw nawˬ nyi haꞈ shaˉ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ ve hk'e, laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo chaꞈ chiˇ ve neˇ kanˇ paˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui ponˬ g'a leh, ha lehˬ dawˇ sha ve awˬ hk'aw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ haꞈ k'aˉ leh ga laˇ sheh yuˬ ponˬ laˇ awˬ bon naꞈ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a ve pa taw, nawˬ ceh tiˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ le teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. Ngaˬ hui chaw awˬ moˍ lonˉ htawˇ kaꞈ k'a meuˍ liꞈ naˍ baꞈ 257 htaꞈ chiˇ mvuh taˉ leh hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ le. K'a meuˍ liꞈ chi teˇ maˬ k'a peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ saˍ laꞈ lonˉ a yawˬ laˆ bon naꞈ laˇ ve awˬ hk'aw lo hpehˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ htaꞈ hk'a peu-eˬ k'ai Yeˍsuˆ-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ na sheˍ. Shu htaꞈ nawˬ ca g'a piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ ponˬ k'ai. shu ngaˬ kuˬ htaˇ na sheˍ. Shu htaˇ nawˬ ca g'a piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ ponˬ k'ai. Nawˬ ha k'aˉ ve awˬ bon pa taw, nyi ma shaˍ laˇ piˇ. Ngaˬ venˇbaˆ pa taw dawˇ haˍ jaˇ, yawˇ peuˬ tuˬ gaˬ sheˍ. Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ, ngaˬ kuˬ htaˇ na sheˍ. Shu htaˇ nawˬ ca g'a piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ ponˬ k'ai. Nawˬ ve bon htaꞈ tiˉ ngaˬ cuˇ chehˇ. Nawˬ mehˆ hpfuhˇ mawˬ laˇ. Nyi ma luˬ yuˬ yaˇ k'oˆ laˇ sheˍ. Ngaˬ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ. Yeˍsuˆ, Yeˍsuˆ, ngaˬ kuˬ htaˇ na sheˍ. Shu htaˇ nawˬ ca g'a piˇ chehˇ htaˇ, ngaˬ htaꞈ taˇ ponˬ k'ai. Teˇ geh bon shiˍ htaꞈ yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ. A menˍ.